Amri KSA branch pen patirpi ponsi patumi Durong LP School along education awareness asai kepadopon. Sonapur along State Level Tribal Convention ajaime kepadopon. Non birta angton pen arju-ik tha. Amri constituency keparlo Durong LP School along patumi arni phai 21 arni Amri KSA aro pen patirpi ponsi education awareness program asai kedengpon. Labangso along KSA Amri branch maiphu Ajit Phangcho pen mei chepahemphu ponsi mei along mesen mesen alamthe rat aphan thanpon. Labangso along KSA Central Committee a member Rensing Rongphar, Hamren District Committee Games and Sport Secretary Babu Singh Milik lapen Durong LP School a headmaster Mensing Tokbi, social worker Dorsing Terang pen danglok penang an KSA along klemrappet kethe keding atum ta chetongdunsi mesen pen mei pachunpon. Labangso along kosonsi Amri ahavar arat a-osomar atum ta toklang anatthu kepachihungdunji pen kemesen atovar api apo atum aphan ta kevanpi thekji ma lapen ansose toklang amo anatthu kepachihungji aphan tame alanglitum pen Durong arat atum aphan thantekang. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Abangke labangso ahavar aphan neli message kipi kangtung alamthe abangke lahelo. Ilitum a-Karbi akhei atum ta kapaphit ho pen puthot aphrang kevangji aphan pulote kangtingkuk aluti along pen puthot kathe-ang aluti kevanji aphan pulote ilitum toklang acharli abangke akenangsot. Lasi abangphutin adon ahem hum atum api apo atum pusitame labangso toklang kapacharliji aphan asomar atum abangke bor-iponpo pusi pini labangso education awareness program pen ilitum kapadopon pen ilitum ningtheponlo. Labangso kevangjilang arong, kevangjilang aningkan pusitame lapuson nanglitum nanghumri bomji ma? Nelitum kevangjilang aningkan puchot lapu kali, nelitum ke arnivang pusitame arong tin nelitum humri bom vangbom. Lapen labangso toklang kacharli amo abangke abangphutin ahem, a-Karbi ahem, ariso ejang pen kechenglok aklim osomar atum anta thekrapet nangji, rerapet nangji pu nelitum Karbi kacharli asong atum mathaponsi arong tin ta humri angbom vangbom lapen ladak pusitame pini chot kali, penap ta nanghangthu pote penap ta vangthupo nelitum. President. Awareness meeting kedo along labangso arong student pen lo, parent atum aphan nanglitum kelang pen koson. Pini nelitum labangso cherok tok amei mate la toklang ahin paphangmi pu amei nelitum ta nangkebi pen alangtum ketheklong ke lahelo. Alangtum sitame klim osomar atum tame kacharli abangke aning hangpik. Lapen api apo atum sitame asomar theknei pu abangke alangtum sitame aning do. Lasi alangtum abidi pen lapen nelitum lo charli asong abidi pen nelitum chingrum rapet pen alangtum itum aklim osomar atum aphan bidi suri akemesen thandunsi alangtum aphan sitame kevangji arni toklang ahin thekser reserji aphan bidi suri pidun bompo. Lapen nelitum sitame thek an chini an abangke alangtum aphan cherapdun bompo si. Sir, ante labangso arong along abangke pining ba pining si nanglitum nangkahumri chenglang ma, ma kedamtang aningkan pusitame lason nanghumri lang? Oh, nelitum la Amri a-branch pen abangke ato to helo muchot ma pini abang si kechengsi lang. Kevangjilang aningkan abangke bompo. Oh, kalang non kevangji apor ahut abangke nelitum un an abangke kevangji lapen ansose kachethanji kachimlongji aphan abangke nelitum apor chesik pensi nelitum kaike tame chesik pensi dolo. Pini ladak nelitum Amri, pini ladak Durong LP School athengno, mate LP School along nelitum Karbi Lo Charli Asong pen dak kosonma ilitum asomar kethek ne kere ne lo kacharli ne api apo pen danglok osomar atum kosonsi dak cherok tok pen lo pathekji ma, labangso amei si pini dak alangtum KSA atum kevang. Lasi penang an Karbi Lo Charli Asong tiripi amei pen danglok ato dak Amri aro asong an chingrumsi alangtum aphan penang an abidi suri pikanglo. Lasi ning theparpiklo pini pen abangke ladak laso angkang ariso ejang osomar atum pen danglok api apo atum anta un an abangke amena asomar aphan Kosonsi lo chepathekji ma abangke alanglitum anat penta budi suri chepidunpo lapen. Patumi niphai 21 arni All Assam Tribal Peoples' Confederation atum pen patirpi ponsi Sonapur Kachi Ajokdar Community Hall along State Level Tribal Convention ajaimek padopon. Patumi labangso amei along Holiram Terang pen mei chepahemphu pon pen mei japon linlo. Patumi labangso amei along aluhi aman peng pen SJT Kapha Bingyan, SJT Tongkeshot Rabha, Doctor Mohonto Langthasa, Khorsing Teron, JACAS Chairman Ramsing Tokbi, KSA General Secretary Raju Deori, Advocate atum chetongdun rinti. Pini labangso amei along jasemet pet tribal aso atum sitame aron ateng pen kachelongdun nangji aphan lapen tribal aso atum aphan non aphrang pen nangkachenek nangkahululedet nangji aphan ansose non aphrang tribal atum ta methang arai ateng kachelong nangji aphansi chingki chethanpon rinti. Pini labangso amei along tribal aso atum prekjam prekjam atum chetongdun rinti, kadokave bang 400 sose amuluk chetongdun rinti. Lapen kadokave district kep an chetongponsi pherangke athengno than pachinidun. Lasonsi pini labangso ajaimek along kaprek kaprek aphai atum kan barim chepaklangpon pen ning arong chepipon pen mei mesen pen pajutponlo. Amri pen nangkelo birta Hemari Bongrung, News Desk Report, Pei News. Pini niphai 21 arni chiklo, All Assam Tribal People Confederation labangso dak Sonapur, Kamrup Metro alongsi padoponlo. Labangso lo dak pini kachingki kachingloi kachethan ke lapu henlo je, ilitum Karbi Anglong, West Karbi Anglong, Dima Hasao lapen Bodoland lapen thu all Assam along kedo tribal atum an akesung aputhak sila pini chingki chingvai ponlo. Lasi nelitum aphan sitame Karbi Lo Charli Asong aphan sitame nangchopha ateng pen nelitum sitame nangchetongdunlo. Lasi kevangjilang arni abangke ilitum non Assam, Meghalaya labangso adui hoi give and take policy aputhak alam ta pini ladak resolution along sitame dengponlo. Laso alam aputhak abangke give and take policy abangke kroikre pu, lasi nelitum abang ta ning aronglo, chorolo labangso committee aphan. Anke lapen ilitum ajur dingklui pen ilitum kachehang Autonomous State pusitame labangso aputhak sitame ladak resolution dengponlo, lapen Bodoland aphan sitame dengponlo, lapen Assam along mane la tribal akhei atum akesung aputhak si pini chingki chingvai pon, halaso akesung pusitame labangso asong pensi ase angtong kachibiponji pusi, chibiponpo pusi alangtum labangso alam rai tame dengponlo. Lasi kevangjilang arni abangke alangtum aphan ningthelo je labangso asong pen ilitum all Assam along kedo a-tribal akhei atum akesung pusitame alangtum si arjap thip ponpo pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin penta ningthelo. Lapen kevangjilang arni pusitame alanglitum keklem kedam along abangke nelitum Karbi Lo Charli Asong pusitame cherap chiturun bompo. Pini Guwahati adung Sonapur angbong Jugdol pu isi adim do. Laso adim along Community Hall, Karsia Auditorium alongsi All Assam Tribal People's Confederation ahin pen kepha Assam arlo kedo tribal atum an isi kachingki kethan kachingrum amei. Adap baji 11 pen kapangcheng aso amei baji 4 an kejutlo. Laso along Boro atum kehang Bodoland, Karbi Anglong, Dima Hasao asor kehang Autonomous State pen chenglok tribal belt and block along kasiksak longle nangphanglo, reserve forest kapedun pu amen pen tribal atum aphan kiplung pen belt and block arlo along kaprek kaprek along non tribal atum kilut kilut tap lahai atum aphan kiplung nangji pu alam pen chenglok. Student atum scholarship kelong kelongle ako kelong nangji ako pebat thu nang alang pu lahai kadokave alam pini chingvai ponlo. Lasi laso kachingvai pen kacheperai ateng pensi non Boro punon, Karbi punon, Tiwa punon, Mech punon, Mising punon, kadokave atum aphan pangrum pen isi ingtangrak isi asong pidunang, isi committee seng pen laso asong abang non amen itum abangke Tribal People's Confederation Assam. Pen ladak abangke laso committee akimi along abangke Chief Advisor ke Sansuma Konggur Basumatary lo. Pen laso along advisor koson Chandrakanta Terang do, Doctor Anjali Demari do, pen neliphan abangke President arpu nangpi, Working President ke Milon Sonowal lo, lapen General Secretary abangke Rimol. So, dak kaprek kaprek dolang, pen Hosting Teron abang ta Karbi Anglong pen